Манчаары Пономаревка суоһаабыта. Мэҥэ улууһун кулубата Иван Пономарев бу Мэлдьэхси сиригэр Туруйалаах сайылыкка олохсуйбута. Кини бэйэтэ кыра үөрэхтээх этэ, Дуума чилиэнэ буола сылдьыбыта. Пономарев кулуба бу Туруйалаах сайылыкка саха балаҕана үп-мал ампаара, биир саппаас ампаар, элбэх күрүө-хаһаа, хотон оҥостон олорбута. Бэрт элбэх сылгы уонна ынах сүөһүнү ииппитэ, олору үксүгэр 16 хамначчыт уонна 10 быстах үлэһит көрөрө-истэрэ. Ону таһынан чугастааҕы ыалларын хомуйан улахан күүлэйдэри оҥоттуура. Пономарев кулуба манна олорон Маалаҕайы, Бачаҕыны, Пономарев арыытын уонна да атыттар оттонор ходуһалары бас билбитэ. Кинини бу эргин дьон Мохоот уола диэн ааттыыллара. Аҕата уу саха киһитэ эбитэ үһү. Пономарев кулуба бастакы кэргэниттэн оҕото суоҕа, иккиһиттэн Хаҥалас дьахтарыттан эмиэ оҕолоппотох, иккис дьахтара урукку кэргэниттэн биир уол, икки кыыс оҕолоох кэлбит. Ол оҕолорун ыччаттара билигин да бааллар. Пономарев кулуба ити курдук олордоҕуна, арай биир кинээс кэлэн, Манчаары Баһылай хаайыттан күрээн сылдьар үһү, Туруйалаахха баай Пономаревка сылдьыам диир үһү диэбит. Ону истэн Пономарев кулуба олус куттаммыт. Онон ити киэһэ чугастааҕы кинээстэрин уонна чаччыыналарын мунньан сүбэлэспит. Онно Пономарев эппит: «Били Манчаары түөкүн түрмэни алдьатан күрээн сылдьар үһү, биһиги эркин кэлиэх буолар үһү. Кэллэҕинэ биир түүн биһигини барыбытын кырган кэбиһиэҕэ. Онон сүүрбэ саалаах, батыйалаах киһитэ харабыл туруоруохха» диэн. Ону мустубут кинээстэрэ уонна чаччыыналара бары сөбүлээбиттэр, онон Туруйалаах сайылыкка сүүрбэ киһилээх харабыл туруорбуттар. Итини таһынан Туруйалаахха Манчаарыны утары үс мэндиэмэннээх уонна чуолҕаннардаах ампаары тутарга сүбэлэспиттэр. Ол тутуутугар бэрт түргэнник 450 бэрэбинэни кэрдэргэ, тиэйиитигэр 80 көлөнү хомуйарга эппиттэр. Итини барытын толорбуттар. Маһын кэрдиитигэр уонна тиэйиитигэр 95 киһи, онтон тутуутугар 25 киһи үлэлээбит. Ити үлэ барыта 5 хонук иһинэн бүтэриллибит. Бу үлэ кэмигэр Пономарев Бэйэтин биир эмис оҕуһун өлөрөн үлэһиттэригэр аһаппыт. Дьон хара сарсыардаттан ыкса киэһээҥҥи дылы үлэлээбиттэр. Бу үс мэндиэмэннээх уонна чуолҕаннардаах ампаар ити курдук оҥоһуллан бүппүтүн кэннэ, 38 саамай күүстээх, быһый, ытааччы дьоннору түүннэри-күнүстэри харабылга туруорбуттар. Ол дьоҥҥо 30 бинтиэпкэ, 8 ох саа, үс-түөрт батыйа баара үһү. Ити курдук харабылланан олордохторуна, биирдэ Манчаары Баһылай Туруйалааҕы илин мыраан үрдүттэн үрүҥ көмүс сирэйдээх ыҥыырдаах маҥан атын мииммитинэн Пономарев олоҕун уонна чуолҕаннардаах ампаарын көрөн турбута үһү. Ону дьон алларааттан Пономарев олоҕуттан көрбүттэр. Бу сырыытыгар Манчаары Баһылай Пономарев кулуба икки атын мыраан үрдүгэр Боччуо диэн сиртэн тутан илдьэ барбыта үһү. Ити кэнниттэн чуолҕаннардаах ампаарга дьон 25 хонукка харабыллаах олорбуттар уонна тарҕаспыттар. Манчаары очуоһа Манчаары Баһылай соҕурууттан биир күрээһинигэр Биитим өрүскэ тиийэн кэлбит. Бастаан Биитими болуотунан таҥнары устубут уонна Бодойбо өрүс төрдүгэр кэлэн тохтообут. Онно хоммут. Үчүгэй баҕадьытык утуйа сытан соһуйан уһуктубут. Арай кини санаатыгар хойгуо уонна күрдьэх бөҕө тыаһа иһиллибит. Онтуката түүлэ эбит. Онтон Манчаары бу дойдуга киһи-сүөһү хойуутук олохсуйаары гыннаҕа буолуо дии санаабыт. Ол сылыктааһыны билэр доҕотторугар кэпсээбит. Кэнники итиннэ кыһыл көмүс көстөн, киһи-сүөһү кырдьык олохсуйбут. Манчаары Баһылай ити утуйан туран баран, Бодойбо өрүһүн илин биэрэгинэн хоту диэки бара турбут. Онон. Былыргы суол баара үһү. Ол баран Бодойбо салаата аччыгый, даҕалдьын устун өрө тахсыбыт хоту диэки. Онтон быыкаайык үрэҕинэн Кыыллаах диэн ааттаах хайаҕа тахсыбыт. Онно арҕааттан илин үс үрдүк соҕус таас очуостар кэккэлэһэн турар эбиттэр. Олортон Манчаары илиҥҥитин, ордук үрдүгүн кэтэҕинэн эргийэн үөһээ оройугар тахсыбыт. Манчаары Баһылай ити Кыыллаах хайатын илин очуоһуттан сир-дойду ньуурун көрбүт. Ол көрөн баран хоту диэки түһэр үрэхтэр уонна өрүстэр устун айаннаан, төрөөбүт-үөскээбит дойдутун хайаан да булар эрэллээх санааламмыт. Онтон Манчаары Баһылай мас булан, ити Кыыллаах хайатын илиҥҥи очуоһун үрдүгэр уот оттубут, чэй оргуппут. Бастаан былыргы майгы быһыытынан уокка ас биэрэн, сир-дойду уонна үс кэккэлэһэ турар очуостар иччилэрин аһаппыт, онтон бэйэтэ аһаабыт. Ити кэнниттэн бэрт үчүгэйдик утуйбут, сарсыарда эмиэ уот оттубут, чэй өрүммүт, били иччилэри аһаппыт уонна бэйэтэ тото-хана аһаабыт, ол кэнниттэн аллараа түспүт. Итинник очуос үрдүгэр уот отуннахха буруота сиртэн көстүбэккэ эрэ салгыҥҥа тарҕанан хаалар үһү. Ону тэҥэ очуос үрдүттэн сири-дойдуну көрөргө да, куотарга да табыгастаах буолар. Ол иһин Манчаары ити очуос үрдүгэр хоммута уонна сынньаммыта эбитэ буолуо. Кэнники ити илиҥҥи очуоһу Манчаары, ортокуну хаптаһыннаах, арҕааҥҥыны чохтоох очуостара диэн ааттыыр этилэр. Манчаары Баһылай ити очуостартан саҕалаан хоту диэки түһэр Бэчэмээки үрэххэ кыра болуот оҥостубут уонна Дьаххалдьыма, Чагдаакаан, Дьойуу, Дьууйа үрэхтэргэ түһүтэлээбит. Ол кэнниттэн Чаара Өлүөхүмэ өрүстэринэн Өлүөнэ эбэ хотуну булбут уонна Дьокуускай диэки устубут. Ити курдук Манчаары Баһылай Өлүөхүмэ уонна Биитим өрүстэр ууларын араартыыр үрдүк кирбии буолбут Кыыллаах хайатын илиҥҥи очуоһугар тахсан туран барар суолун сөпкө быһаарбыт эбит. Кинини ытыктаан дьон-сэргэ ити очуоһу Манчаары очуоһа диэн ааттаабыт эбиттэр.